Dyma un o fy hoff olygfeydd a chystadlaethau fan hyn ynghylch y defed, sef y grŵp o 3 ryngfryd. Dros 20 wedi ymddangos ger bron y beirniad. Bleddyn Davies o Landysul a Gelfyn Owen o Landrws. Croeso ato ni. Dyma chi olygfa i'w ryfeddu peth cyntaf yn y bore. Llond y cylch o wahanol frydiau. Ia, arbennig ynddi. Ynddi, mae o'n wefr ynddi, mae o'n agor, ia. Yn siŵr bod o gorau yn y byd am o'n un ynddi. Mae'r sioe yma, mae ar y map yn go iawn ynddi. Mae pawb eisiau dod yma i ddangos. Ac allan o dros 2,000 o ddefed wedi cystadlu. Mae yna 20 o wahanol frydiau yma yn does yn y cylch yma rwan. Ac mae'n anhygoel na hwn wedi hifen ynddi. Mae gen y beirniad waith o'i flaen. A sôn am waith Bleddyn, mae yna dipyn o waith wedi bod gyda'r arddangoswyr hefyd mwyn I paratoi nhw ar gyfer y cylch. Wel, wrth gwrs, dim dim ond paratoi un yn nifel, mae'n rhywbeth wneud, mae'r paratoi 3 yn nifel, a 3 na I dangos I gilydd mas o yn y cylch yma. A mae yn olygfa gwerth I weld, os chi'n lan i'r sioe. Ac chi'n mynd i'r sioe dros y byd I gyd, a welwch chi byth golygfa cystal o hon. I gael cymaint o amrywiaeth o frydiau fewn y wlad, mae'n anhygol, a'r safon sy'n yma ar arddangos. A rhaid sefydlu Elfyn yn gynnar fan hyn, y grŵp o 3 ryngfryd, un perchynog sydd berchen ar bob bryd, a bob grŵp hefyd. Ia, a mae pethau wedi newid y blynyddoedd dwytha, mae eisiau oen fanw hefo nhw'n does. Wedi mae fwy o gamp cael oen fanw I matsio'r hwrdd ar famog mewn ffordd, ynddi dwi. Na mae dwi'n gweld un fwy o gamp na sydd wedi bod. A rwy'n well o bosib I gael oen hwrdd I fynd gyda'r oen fenw yn hytrach na'r hen hwrdd o bosib? Wel, ne, roed y dewis am o'n i'r perchenog hwrdd a dwy fanw mewn ffordd, ynddi. Sef yn nhw, os dyn nhw eisiau rhoi oen fanw I mewn, gret, ynddi, ond mae pawb yr un fath fel hyn, ynddi, dyna'r unig beth, ynddi. A oes na dric I gael hefyd rhoi'r peth mwyaf tala ar yr ochr isa, ac felly mae'n gweddu I gilydd yn well? Oes. Mae yna driciau I gael? O, ia, ti'n gwybod nhw, dwi'n siŵr mewn i'r beth bynnag, yllu. Na, mae eisiau defnyddio bob tric yn y llyfr, dwi'n meddwl, yn does i'r job yma, ynddi. Na, mae bob bryd yn sefyll, ia, pencampwyr yr bridiau dyn nhw I gyd, a maen nhw'n arbennig yn dydyn. Ni'n gweld nawr y siamwa. A mae'r 3 yma, mae'r hwrdd ar y pen isa, fel o'n i'n gweud yn gynharach, a maen nhw'n edrych yn yr grŵp bach sy'n eitha cytbwys. Wel, yndyn, maen nhw'n cytbwys iawn, dydyn. Mae'r oen fanw wedi tyfu'n dda am o'n i, yn dydy. Maen nhw'n debyg, maen nhw'n fatha grŵp yn dydyn mewn ffordd, yn dydyn. Ydy, mae yna gydbwysau i'r 3 o nhw. Mae nhw'n grŵp bach eitha compact sy'n sefyll mas ar hyn o bryd o'r gynnar hyn. A wedyn, Bleddyn, yr Herdwicks. Nawr, dyma chi un o frydiau caletaf Prydain. Byw fyna ar fynyddoedd ucha Lloegr yn wreiddiol. Lan I dat 3,000 o droedfeddi uwch ben lefel y môr. Mae hwnna eitha uchel, Bleddyn? Mae hwnna uchel a mae nhw'n bryd bach eitha caled. A nifer o'r hen foes y cwn defer yn dewis Herdwicks I dechrau trin o cwn. Pam hynny? Bryd tywelach. Bryd tywelach I dechrau'r trin o cwn. Mae nhw'n bryd bach eitha caled a mae nhw'n dod bach mwy poblogaidd nawr yn credu. A mae'n rhyfedd bod yn dod I arfer I ddod I sioe hefyd, yn dydyn. Maen nhw wedi tawelu nhw ddigon I ddod I sioe. Sa rwy'n feddwl, bysa nhw'n rhy wyllt yn bysa defed Herdwick yn bysa. Defed mynydd tebyg yna, byddech chi'n meddwl bod nhw'n tipyn waith. Ond maen nhw'n gymeriadau yn dydyn defed Herdwick yn dydyn. Dwi wedi cnifio rhai dros y blynyddoedd. A mae bob un yn wahanol ar dydyn nhw'n wyllt, na chdi, maen nhw'n defed hawdd i'w trin am o'n un, de. I feddwl bod nhw'n byw ar fynyddoedd uchel chywed yn Lloegr ffwrdd am. Ydych chi'n meddwl bod nhw yn wyllt? Bysa. Na, maen nhw'n just dow dyn nhw. Maen nhw'n cymryd bob un efo cymeriad gwahanol i'r gwyneb bron iawn, de. A wedyn, Elfyn, dwi'n gwybod bod chi'n hoff iawn o'r bryd yma, y wyneblais Caerludd. Ynddo, dwi'n dechrau dod I licio nhw rwan, lle, ben hyn, lle. A nes fain chi bod ni'n cadw nhw? Prynydd afad gyntaf 1978. Cyn I fi gael ngeni? Cyn I lot o bobl gael I geni. Do, a da ni'n dal I wella nhw bob blwyddyn. Ond John a Llinell Griffiths sy'n dangos y grŵp yma. Tŷ hir Sir Gar. Tŷ hir, ia, dyna fo. Does am gymaint o hynny, so maen nhw wedi cochwyn hefo nhw, ond maen nhw wedi cochwyn ar y top, ac yn cael hwyl arbennig o dda.
Dyma chi deulu brwdfrydig iawn. Beth bynnag maen nhw'n gwneud yn iawn. Ar ail flwyddyn i'w cadw nhw, a nillan nhw prif pencampwriaeth, yn y Bles Caerlir y llynedd chwarae teg. Ond bledden edrych ar rhain nawr, maen nhw wedi troi rownd i wynebu canol y cylch. Mae hwnna'n dric bach wahanol iawn. Dim lot o'r bridiau wedi gwneud hynny yn y cylchion. Na, nhw'r unig rhain y rhestr na, ond mae'r tri nhw, mae gwynebau smart yn nhw'n sefyll yn smart, dal e hunain lan. Maen nhw'n denu sylw'r beirniad maen nhw'n mynd drial neu fan'na nawr. Tric maen nhw wedi dysgu gan chi, Elfen, yw na? O, dwi'n gwybod, ydyn nhw wedi bod yn sylwi'n istaw bach, ynddo dwi. O'ch chi arfer gwneud hynny? Oedden. Na, mae rhywun yn dod i arfer yn dydi, ac mae'r dangos mae'n mynd i waed rhywun yn dydi, mae fatha cyffur yn dydi, mae'n iwsio dal ati ac gwneud y well bob blwyddyn ynddi. Wel, dyna ni, tamau di aros pryd fan hyn ynghylch y defed gyda phencampwriaeth grŵp o dri ryngfryd. Russell Davies, Rhyd Ymerydd, Efail Wen, Hendy Gwynar Daf, wedi tynnu restr fer nawr yn y ddau gylch, Elfyn Owen. Mae'n mynd yn ddiddorol gyffroes ofnadwy yma rwan. Fel mae rhywun yn sylwi, mae yna bridiau cynhenid ydi faint ohonyn nhw. 5 ohonyn nhw'n de, a 2 cyfandirol am o'n i dyn nhw'n de. Bleddyn, nawr te, y foment fawr ynghylch y defed gyda'r grŵp o dri ryngfryd. Lle ti'n credu mae am fynd? Nawr mae'r gwaith caled yn dechrau'r beirniad yn iawn. Mae yna safon ofnadw ar ôl yma. Mae'n bentost i'r beirniad sy'n ni'n meddwl. Mae safon i gael bob ochr y ring de. Mae'n neis gweld rhai bridi yma, sydd ddim yn byblogaidd iawn, ond maen nhw ma. Maen nhw ma o safon fyd. Yr hen bridi ynddo. Mae'n tynnu restr fer arall nawr wrth ochr y cylch y defed sydd heb i credydu a Southdown a'r Penfrith Bryniau Cymru. Southdown yw un o frydau'r beirniad i hunain. Ie, debyg ynddo, mae o siŵr o licio rheini, dydy, ond i fi tynnu llygad yr Berry Jones ynddo ar ochr yma, ynddo. Ew, dydyn nhw werth i weld. Mae cefnau nhw fel ford, a chi'n sôn am y gris yn dyfe bod nhw fod symud mewn lefelau, o mae'r rhain yn symud mewn lefelau. Mae'n sefyll yn sgwar yn dydyn ac yn lan ac yn wyn neis dydyn. Ond y Southdown wedi gwneud yma yn y gorffennol, a maen nhw'n edrych, mae'r rhain yn grŵp bach digon da hefyd. Wel, yndyn rhestr fer eto, lle mae'n rhaid i'n allan eto, ond oes rhwng yr defed Penfrith a'r Southdown yr ochr yna. A trin dal ar ôl yr ochr yma, Dutch Spotted, y bryd newydd, Berry Jones a'r Shropshire, ia. Bleddyn, beth yw'r ffefryn di? Wel, fi'n cytuno mae'r Berry Jones ochr yma yn tynnu llygad. Mae yna gyd bwysedd rhwng y tri o nhw, a maen nhw'n tynnu llygad yn ymwneud chi'n edrych ar ochr yma. Ond, o'r draw wedyn, mae'r Southdowns yn cyd bwysedd da dyn nhw fyd. Maen nhw'n matcho i gili. Mae'n bendost. Ond rhaid i ni cofio am y Penfrith Bryniau Cymru hefyd, nhw yn ello nôl fan hyn 2 flynedd yn ôl yn y gystadleuaeth hon. Felly, ond yn y gystadleuaeth hon, nath unrhyw un mynd â hi. Yn hollol, na, mae her hein y gorau o bob bryd yn dydyn, y gorau. Y gorau o'r gorau fan hyn, da ni'n nawr tu blanu, a mae'n olygfa dda, neis i weld. A pan chi'n cerdded trwy siad y defed fe cyntaf yn y bore, yn enwedig y diwrnod hyn, chi'n gweld y trimo mewn mlaen ers clochtar y cilog? Chi'n gweld y gwaith caled fan hyn, maen nhw gyd wedi cael eu trimo, mae'r cefnau nhw'n fflat, maen nhw wedi cael eu trimo yn deidi a maen nhw gyd yn sefyll mas. Sim byd bydde chi ddim yn gweud gallai mynd ar brif obr? Na, mae pawb yn gweithio'n galed yn dydyn, fel ti'n dweud, yn trimio, yn ddiwedd y debyg ynddo. Wel, mae'r Berry Jones de Sure, chi'n lli gweld y cefnau yna. Maen nhw'n sgwar. Maen nhw'n tynnu llygad yn dydyn. O na, fydda nhw'n tynnu llygad y beirniad, fe gawn ni weld, Bleddyn? Wel, maen nhw'n tynnu llygad ni fan hyn. Mae stydio nhw nawr. Ond barn un dyn yw ar y dydd. Ond nhw sefyll yn arbennig o dda yn dydyn. Maen nhw wedi cael nhw sefyll yn, wel... Dyn nhw'n debyg bod nhw'n fyw bron o'ch dyn, ond maen nhw... Faint o waith caled yw i gael nhw i aros yn iawn yn y cylch, yn enwedig pan mae'r beirniad yn ei gwylio nhw? Yndi, mae'n cymryd wthnosa, dwi'n meddwl... O, fan y ganlyniad! Ganlyniad oes, defed Penfrith Cymru. Ie. Ac yn 2017 hefyd, felly y bryd yma wedi gwneud yn dda iawn chwarae teg. Ti'n cytuno, Bleddyn? Chi ddim angytuno sef dewis unrhyw un nhw o'r tri ma, ond na, maen nhw'n llawn heddiannol o'r clod ma.
A bryd o Gymru hefyd, wedyn mae o'n bonus go lew yn dydi fel la. Thomas Roberts Dimbych ar Berisian yn ail. Berisian yn ail, da ni'n hapus rwan. O chi'n agos iawn? Wel, diolch o galon i chi. Na fi mewn i gael sgwrs ydyn iawn gyda'r enillwyr. Thomas Roberts o Ddimbych. Wel, chwarae teg. Llong gwrchiadau mor iawn i ti. Diolch. Sio deimlad yw e? O, mae'n neis gael o'n ganfed flwyddyn, dydy. So, mae'r enw yn ewan, dydy. A faint o waith yw e i'w paratoi nhw? Mae yna wlan fan hyn yng ngwir ystyr y gair. A mae'n wyn i gyd y gyda ti? Yndyn, golchi nhw dy Sadwrn cyn dod. Gyda beth e? O, just siampw, siampw, dŵr. A wedyn, sy'n diolch i mam a dad, cos maen nhw wedi bod yn neud y defed lot, cos dwi wedi bod yn gwaith llawn amser, so dwi'n mynd i cael llawer amser efo nhw lenni, so... Felly, mam, chi sydd wedi bod yn y gwaith caled? Ie. Tu ôl i bob dyn, mae'n edrych nes yn dweud. O, dyna's gwell. Oes